Hello everyone, I hope jotono kaham nongna. Tini onek din pore teisa Tripura ni current affairs twi haikha. Current affairs kwbangma develop tong tongo do Tripura o, but chini bwskangni exams rokni bagwi joto current affairs to important ya, kok da bujikha. Hingkhe hai hinwi current affairs no, important current affairs no nasing twi tam tamo major develop wngkha chini aspirants community ni rokni bagwi, bujikha, am hai khe simi se current affairs swnamjago, hai hinwi ang Tripura ni current affairs no tubunani bagwi kisa time nai no tubu, bujikha. So tini no current affairs 2026 ni pura latest current affairs mamang, thik hai? Ganga ora full, first of all, one liner current affairs discuss khailayano. Ganga one liner ni pore, aboni pore MCQ bo ri rijak. Kok de bujikha? So khata kolom nai achuk di, so that norok swi swi khlai kha hwnkhe swrwng mannai. Ang bo emon babe no nong bagwi one liner swnamwi tubukha, jate norok swi jate bujina jat. Bujikha? Mo pura one liner no simi screenshot bui swrwngna hwnkha hwnkhe atwi khe swnamjakya. Mo ang jeswk dorkar ang oro screen o swijak, aboni pore je bini answer, actual answer ang swi rinai to oro, bujikha? So first question oro tamni saka one liner o je new CEO of TTADC. Saimana recently 2026 o TTADC election paikha. Hai de ba hwnkha hwnkhe kwtal CEO chongwi rijakha. Bujikha? Hwnkha hwnkhe CEO kwtal sabo IAS officer. Bumung tamo hwnkha hwnkhe Shantanu. Bujikha? Shantanu. Bini kuno ang surname rutugwi manliya, internet o available kwrwi. Thik hai? So this is what I am getting. Je mankha omo norok hoito ba phainai future ni any competitive exams ni written test rogo phano phaimano, ya phir interview jara gwnang interview rogo bo phaimano, bujikha? So accordingly norok note down khaina di. Next question oro tamni saka je Tripura launched first, muitu narwkdamo first. Bujikha? Tripura launched first school monitoring system under tamo Nipun. Thik hai? Under Nipun Tripura. Hai hinwi no norok swi narwk di hinwi sao, bujikha? Thik hai, swi nakha hwnkhe teisa bokhorogo torogo. Chalo, next question hwnkha hwnkhe tamni sao kha oro je Unakoti district received 108th Skoch Award. Bwswk edition? 108. Omo bo muitu narwk nangnai. Bujikha? O edition bo muitu narwk nangnai, twma award omo bo muitu narwkna nangnai, tei Unakoti district omo bo muitu narwkna nangnai. Bujikha? Award for its governance initiative. Twma initiative ni bagwi mankha hwnkha hwnkhe, that is our Sampark. SAMPARK. Thik hai, video ni end o koyekta MCQs bo tongo, very very important. So it's better video complete khai naibai di, so that swrwngjaknani. Next question oro tamni saka, Sipahijala Zilla Parishad secured bwswk, bwswk hin saka oro nadi first rank. Thik hai, tamo o, these are the very important. First rank wngkha nationally under Nanaji Deshmukh Sarvottam Panchayat Satat Vikas Puraskar mankha hinwi sao. Bujikha? Nationally o. Muitu narwkdi om hai rok very very important, first rank manmani. Sipahijala district. Chalo next. Kanchanbari Gram Panchayat. Omo bo district ni, omo saimana nangano jotono. Kanchanbari Gram Panchayat wngkha Unakoti district ni. Thik hai? Ang mo hai kheno swrwngo, hwnkhe nongni bagwi bo mo hai kheno jate easily teisa muitu torokna jat. Bujikha? MCQs rikha hwnkhe sob somoi bokhorogo torokya. Hwnkhe oro tam tam porijaknai mankha Kanchanbari Gram Panchayat, very important. Bo jagani Unakoti district ni. Thik hai? Uske baad twma rank mankha naidi borok, they are the first rank. Thik hai? First rank mankha. Tamo mankha in India under healthy panchayat o mankha borok. Thik hai, very important current affair. Chalo, next question. Tamni saka oro naidi, Baikunthpur Gram Panchayat, bo jagani abo West Tripura ni. Thik hai, Baikunthpur Gram Panchayat West Tripura ni rank wngkha bwswk? Third. Bujikha? Third rank wngkha mankha. Tamo mankha? Nationally in women friendly panchayat o mankha. This is the very important point. Women rokni to kwbangma phaimang tongo. Bujikha? Phaikha hwnkhe mohai rokno phainai. Bujikha? Ekdom chuninda chuninda current affair simi se, bujikha? So random tubuinai kuno lab kwrwi, random tubunani aswk chini exams rokni bwskango tongwi dorkar kwrwi. Bujikha? Hwnkhe Tripura has four GI tags right now. Tabuk chini ro Tripura ni charta GI tag tongo. Tam tam saiman baina, jara saimaya swina di, kaisa hwnkhe chwng saimano tamo Queen Pineapple. Hai na? Queen Pineapple. Uske baad chini wng tongkha Risha and Rignai. Boro boro option o pachra rok hin phano phai mano, wansa kok bai sajak wngkha hwnkhe, Bangla kok bai sajak wngkha hwnkhe. 2 number, 3 number wngkha chini Matabari Pera. Thik hai, Matabari Pera. English bai khe peda hin phano sai rwano, it's fine. 4 number point wngkha chini tabuk recently wngmani Sarinda. Very, very important chini charta GI tags. Thik hai? So, mo sai mankhe chao. Clear? Chalo, next. Grand Canyon of North East India, tabuk kwtal. Grand Canyon of North East India hinwi kaisa chini Tripura ni jaga no sajak kha. A jaga tamo? That is chini wngkha Chobimura. Thik hai, omo hai kheno swi swi swrwng di. Ang mo hai kheno swi swi swrwngo, nogo bo agi swrwng phuru. So norok no bo hai kheno aste aste mo hai kheno prepare khainani. Tabuk tamni sakha Padma Shri Award 2026 for Kokborok Scholar. Mo ang agini video bo rijak. But tobo very important ba phainai bwskango kwbangma exams tongo Tripura ni. Aro phai mano. So that is our chini Naresh Chandra Debbarma. Hai na? Tamo mankha muitu narwk do Kokborok scholar bo. Thik hai? So very important question. Chalo next question. Hwnkhe next point hwnkha khe tamo nadi Sangeet Natak Akademi Award. Omo hai rok question phaimang tongo. Phaimanna Sangeet Natak Akademi Award 2025 o manmani. Karon obono latest tabuk jora twi tongkho do. Sabo mankha Sri Surjo Kumar Debbarma mankha. Thik hai? Tam tam bo, bo chini chongpreng tamo. These are very important question. Thik hai? Chongpreng sinina. Bujikha? Very important. Chalo next question. Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar winner sabo mankha chini borok khoroksa Hojagiri dance ni bagwi mano. Hwnkhe bini bumung wngkha Raju Mog. Thik hai? Very important question. Clear? Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar winner. Hojagiri dance ni, bujikha? Chalo, next question. Tamni sakha, ba next point. Educator of the Year Award. Bujikha? Educator of the Year sabo mankha this year o. That is chini Suchana Nath. Thik hai, mo hai kheno swrwng di hin samani norokno. Chalo, video jodi no chajak tongkha khe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi. Most of the chini borok rok benefit mana nangbai ano. Thik hai, this is the request. Acha, chalo. Next tamni sakha point, the first woman international master WIM. Muitu narwk damo first. Bujikha, very important. First woman international master from North East ni, pura North East ni se puila first po. Bujikha, that is why very important, that is Prishita Gupta. Thik hai? Muitu narwk di. Next question. Tamni sakha oro, that is very interesting question. Ang to jaga no chajakha. Tamni sakha Vanghmun Police Station, Jampui Hill o tongo saimanna. North Tripura district ni reported tamo wngkha report zero FIR. Kuno FIR kwrwi and clear criminal case, mane zero criminal case mo hai ta. Thik hai? Zero criminal case. Bophuru je 2026 o tabuk jora twi kuno FIR se launch wngya kho bo bong aro. Kok da bujikha? So it is a huge development chini borok rokni bagwi tomo ekdom kami chani proud moment si. Bujikha? So definitely jara oro o video nugwi tongnai North Tripura ni definitely comment khai rwdi je North Tripura ni hinwi. Thik hai? Chalo, now tabuk hwnkha hwnkhe chwng oro MCQs nailaisinai, not a very important question. Tamni sakha je on 4th January 2026, Union Minister Jyotiraditya M Scindia inaugurated five development projects worth 270 koti in Tripura. Which Union Ministry was connected with this visit? Bo Union Ministry. Bujikha? Ba bo borom gwnang borok hai ta. It is Jyotiraditya M Scindia. Bo tamni, obo se very important. That is, bo wngkha MDoNER ni. Thik hai? Ministry of Development of North Eastern Region. Thik hai? To mo hai kheno ang nokno sai thanai important, important points. Chalo next question. Tamni sakha, the five development projects inaugurated by the Jyotiraditya M Scindia in Tripura in January 2026 were connected with which Union Ministry? Ministry of Development of North East Region, MDoNER hin samani. Next, tamni saka Governor Indra Sena Reddy Nallu, kwtal je governor tabuk. Norokni comment o mo se je o je tabukni present governor Indra Sena Reddy Nallu sir, bo bwswk edition governor, bwswk number governor. Omtwi rokno bai barogo swngo, bujikha? So bwskango jara fireman rokni exam rok gwnang rok definitely, uske baad je municipal corporation ni je wngwi tongmani abo, TPSC ni je bwskango different different exams phai tongo, aborokni bagwi these are the very important question, thik hai? So saimankhe chao. Acha, tamni saka 18th convocation which Premier Technical Institute in Tripura in January 2026, that is NIT Agartala o convocation o attend khaijakha. Thik hai? Chalo, next question. Project Tripti, very important. Project Tripti of Tripura Rural Livelihood Mission, mane TRLM, received which award in January 2026? That is Skoch Award. Thik hai? Bwskang simi Skoch Award, Skoch Award wng tongmani, very important, Skoch Award. Chalo, next question. Hwnkhe tamni saka, which ministry, sorry, Chief Minister Doctor Manik Saha felicitated which Tripura cricketer in January 2026 for his contributions to the state cricket? That is chini Monishankar Murasing. Thik hai? So bo ekdom record khaijak saimanna. Recently bo kaisa record create khaikha, record tamni amo bo naina di. Bujikha? Thik hai, maximum number of Ranji match thwngmani record Tripura ni bisingo. Bujikha? Hwnkhe koita match thwngkha abo kisa naina di. Very important. Chalo, next question oro tamni sakha. The National Youth Day programs held in Tripura in January 2026 were connected with the birth anniversary observed on which date? That is 12 January. Thik hai? Mane National Youth Day bophuru celebrate khaijak 12 January. National Youth Day sabni birthday ni bagwi celebrate khaijak? Swami Vivekananda ni bagwi. Thik hai? Everything you need to know. Swami Vivekananda ni birthday o, birth anniversary ni dino chwng Youth Day, National Youth Day celebrate khaio. Saimana nangano omtwi rok. Thik hai? Chalo, JRBT rogo mohai question rok no phaio. Next question. Which agarwood related international event was inaugurated in Tripura in January 2026 to promote trade and buyer-seller interaction? The International Agarwood Conclave and Buyer-Seller Meet. Thik hai? Mane ang hai nino current affairs mo January ni phano sudu je most important, bujikha? Chini aspirants community rok bagwi simi tubujak. Choro. A National Voters Day observed in Tripura through electoral awareness programs is celebrated every year on which day? National Voters Day bophuru celebrate khaijak? 25th January o. Saimana nangnai, eno 25th January je National Voters Day tongmani aboni theme kisa naithani. Thik hai? Phainai bwskango jara personal assistant exam rok gwnang TPSC ni, definitely mohai questions rok phaimano, Yoga Day ni bo themes rok naidi. Thik hai? Chalo. Next question tamni saka, Chief Minister Doctor Manik Saha inaugurated the personalized adaptive learning labs in how many schools of Tripura? Koita school Tripura ni o khaijakha? 210 ta school o. Thik hai? And the last question tamni saka, so the Bhumi Pujan Foundation Stone program of the Airtel data center in Tripura was linked with which sector? That is digital infrastructure. Thik hai? So, aswkno ang oro 10 ta MCQ cover khaikha and bwskango one liner kwbangma latest current affairs cover khaikha, the most important. So, tabuk jora twi video chajak kha hwnkhe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi. Thik hai? So, preparations kaham khe khaibai di. Thank you. All the best.